Very good. Ang galing naman. Maliit babon. Pero hindi daw kumalaki. Ay, malaking bubbles. Saan? Sabi mo malaking bubbles. Maraming bubbles lang yan. Tiny babon. Malaki babon! Saan? Maliit lang. Konti-konti lang siya. Konti-konti. Konti-konti lang. Dip Parang mo lang malaki. isa. 1. Balik mo na yan. Yan o, blow mo konti-konti lang. Hindi. Konti-konti Hindi ka lang. marunong.